Oto Genesis Tor 230 TKL. Nowe klawiatury ze stajni Genesis i to ma być podobno najlepsza klawiatura do 200 zł. I się przekonamy po tym materiale, czy faktycznie tak jest, bo sporo przemyśleń mam na temat tej klawiatury, która także sporo oferuje. Więc to nie jest tak, że po prostu zrobili sobie jakąś tam klawiaturę i mówimy, jest najlepsza do 200 zł. Bo trzeba tutaj zaoferować coś, musi to działać i trzeba to po prostu zatwierdzić, że tak powiem. Więc przyjrzymy się dzisiaj, mam w dwóch wariantach, białym oraz czarnym, Genesis Tora 230 TKL, tak jak już powtarzałem. Występuje jeszcze w wersji takiej kolorowej z pomarańczowym akcentem. Więc może najpierw taki rzut oka na to, co w ogóle tutaj dostajemy. A mianowicie w pudełeczku dostajemy instrukcję obsługi papierową, dostajemy naklejeczki, jeśli ktoś lubi sobie naklejać, oraz odpinany kabel, tak, bo ta klawiatura ma odpinany kabelek. Mamy dwa zapasowe przełączniki w zależności od tego, jaki wybierzemy wariant, bo mamy dostępny na Outemu Red, Outemu Brown oraz Outemu Panda. Jednak należy pamiętać, że nie są to przełączniki zwykłe Outemu, tylko to są Dust Prof, czyli przełączniki poprawiane, które chociażby w samym gnieździe się mniej chwieje, czyli tak zwany łubl jest ograniczony, jest poprawiona ta konstrukcja i żeby było jeszcze ciekawiej, dostajemy od razu switch puller z keycap pullerem i switch puller nie jest tu bez przyczyny, dlatego że w tych klawiaturach jest hot swap 3-pinowy, jednak należy pamiętać, że jako że są tutaj fabrycznie zamontowane przełączniki Outemu, to w związku z tym zamontujemy tutaj tylko, tu jest ten tak zwany tylko hot swap Outemu, czyli poza samym przełącznikami ze stajni Outemu, i to też nie wszystkimi, to warto pamiętać, możemy zamontować jeszcze przełączniki AKKO oraz KTT. Więc jeśli ktoś chciałby się pobawić, to byłaby to ciekawa alternatywa, taka klawiatura do zabawy, nazwijmy to, bo na przykład, załóżmy KTT oferuje ciekawe przełączniki, AKKO oferuje ciekawe przełączniki, więc jest w czym wybrać. I może teraz tak, pomówmy sobie po kolei, omówmy warstwami tą klawiaturę, góra, potem nazwijmy to środek i spód. A więc tak, jeśli co do nakładek, mamy tutaj nakładki ABS wykonane w technologii Double Injection, czyli ścieranie czcionki było lata temu. Przyjemne w dotyku, czcionka, to jak widzicie, to jest raczej kwestia gustu. Myślę, że to bardziej taka standardowa, wpisująca się w gusta, taka neutralna. Jednak należy pamiętać, że prelegendy na tych przyciskach funkcyjnych są wykonane laserowo. Są jeszcze dwie diody, aktywacyjna caps locka oraz scroll locka. I teraz może zanurzmy się trochę niżej, bo o przełącznikach już powiedziałem, co tam możemy zamontować. Natomiast pod samą płytką montażową, a między PCB, w które wpinamy nasze przełączniki, zastosowano tutaj wyciszenie, które ma niwelować jakieś takie niepożądane głosy, aby jeszcze głos był podczas pisania, ogólnie korzystania przyjemniejszy. Dodatkowo stabilizatory są dodatkowo smarowane, jest dodatkowe wyciszenie na spad. Ten model kosztuje 179 zł. A jeśli nie jesteście jakimiś tam fanami podświetlania światełek, zmieniania tego podświetlenia, tylko żeby po prostu działała podświetlenie tam swoją drogą, byle tam przesunąć, najlepiej wyłączyć i tak dalej, to jest wariant Light, który jest tańszy o 30 zł, bo kosztuje 149 zł i oferuje tylko jeden typ podświetlenia, czyli cały czas mamy tęczę. Więc jeśli ktoś się nie bawi światełkami, to myślę, że ciekawa alternatywa. Jednak spójrzmy może, co mamy na spodzie. Łącznie 5 gum antypoślizgowych. Działa całkiem fajnie. Jest tutaj takie logo Genesisa. Zabezpieczone jest ono wcześniej taką folią. Mamy tak, odpinany kabel, tak jak już mówiłem,
połączenie przez USB typu C, 3 kanaliki do poprowadzenia przewodu i warto pamiętać, szczególnie jeśli używacie cold cable, tak jak ja, czyli taki zwinięty kabelek, to możecie mieć problem z włożeniem go tutaj, dlatego że na przykład w moim przypadku jest to bardzo, tutaj jakby jest bardzo mało miejsca między tym a tym tutaj wcięciem, przez co on, część ta tutaj plastikowa się nie mieści. No i się wypaliło. No ale jeśli Wy nie korzystacie, lub może to zależy od modelu, tych cold cable, bo się nie przyglądałem, to możliwe, że takiego problemu mieć nie będziecie. Warto pamiętać o dwustopniowej regulacji kąta pochylenia. Bardzo przyjemnie się znalazła. Jeszcze co warto wiedzieć? Warto wiedzieć chociażby o tym, że ten wygląd gdzieś już był. Nie wiem, czy kojarzycie oglądając ten materiał, może niektórzy już zauważyli, albo tak się domyślali, że gdzieś już widzieli ten wygląd tej klawiatury. Jeśli nie, to Wam przypominam. Razer Black Widow V3 TKL. Mówi Wam to coś? Jeśli nie, no to sobie wpiszcie w internet i zobaczycie, że jest to trochę bliźniaczo podobne. Tam też było takie tutaj ścięcie. Tutaj mamy logo jeszcze Genesisa, warto wspomnieć. Uważam, że taki rzut z góry na tą klawiaturę mocno tak przypomina Razera Black Widow. No i co? Trzeba by sprawdzić, jak się na niej klika, bo mam wariant na Brownach oraz na Redach. To sobie posłuchamy. A więc tak, aplikacja jest dosyć tak nowoczesna. Jak widać, mamy możliwość wybierania trybu podświetlenia. Jest ich całkiem sporo. Jak się nie mylę, 16, ale mogę się mylić. Możemy zmieniać natężenie, szybkość, czy wybrać własny kolor. Mamy możliwość przypisywania również makr, czy ustawienia kombinacji klawiszy, multimedii i tak dalej. Jest także podświetlenie, które może działać pod muzykę. No i powiedzcie, co sądzicie o nowym Torze 230 TKL. Ja osobiście uważam, że jest to całkiem przyjemna i ciekawa konstrukcja, która oferuje naprawdę sporo przydatnych rozwiązań, szczególnie w tej półce cenowej. Widać lekką tutaj, lekko tak zalatuje mi, nazwijmy to lepszym odpowiednikiem Torem 404, tak lekkie wzorowanie jakby na nim, tak bym to nazwał. Jest też takie trochę Black Widowowskie wyglądowo, jednak no, summa summarum całkiem ładnie to wygląda. Ja jedynie bym powiedział jeszcze tak, że jest to naprawdę ciekawa konstrukcja do 200 zł do zabawy. Jeśli macie cel następujący, szukam jak najlepszej klawiatury do 200 zł, nie interesują mnie jakieś hot swapy, wymiany przełączników, podświetlenia, zabawy, bajery, to ja bym zerknął w Waszym miejscu na materiał. Tutaj w rogu zaprezentuję Dark Projecta KD87A. Jednak jeśli lubicie się trochę pobawić klawiaturkami, lubicie jakieś podświetlenia, jakieś kanaliki, dwustopniowe kąty pochylenia, może macie jakieś przełączniki, które chcielibyście tutaj wrzucić, to do zabawy tania propozycja będzie dobra od Genesisa. Natomiast jeśli byście weszli na jakąś grupkę na Facebooku i zapytali, czy na jakieś forum,
Jaka klawiatura za 200 zł, wariacie? No to usłyszycie tak. Dark Project HD87A. Uważam, że znakomita klawiatura. Usłyszycie, że Crux Attacks i możliwe, że ktoś wspomni o tym Genesisie. I ja to bym podsumował tak, że do zabawy, tak jak wspomniałem, Genesis, jak najlepsza klawiatura w danej cenie i nie obchodzi nas nic więcej, Dark Project. Natomiast na dzisiejsze standardy już Cruxa bym nie brał zbytnio pod uwagę, bo jest to już konstrukcja, no trochę ma na karku i troszkę już się rynek zmienił, przejadł i jest ciekawszy, to w zasadzie jest dobre dla każdego. I oby tak było jak najdłużej.